faafofoga mai o lo tatou atunuu, o lea ua tea le afa o le 8 i lenei vaega o le tautua a le EFKS TV, auina tuusao atu o tatou faasalalauga o le polokalama lenei o le Sa le Pule i le fita faafogafoga ma le maemo mai a le mamalu ma le paia o lo tatou atunuu. Tau ina ou faailoa pito fala i lenei afiafi le maemo mai, lea foi ua mafatasi ma le Afioga i le Taitaifono, ia, o le Susuga i le Laulele Malietoa, e pei lava ona faailo atu i le ogatotonu o lenei vaiaso, sa le i mafai ona faataunuuina le tatou polokalama ona o taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Nei la ua tea atu le atuvasa, maua le laolao o le Afioga i le Taitaifono e mafuta mai ai, faapupula faamalamalama nisi o vaega o lea e fia fesiligia e le tatou polokalama. Soifua manuia i lau Afioga i le Taitaifono, lau Susuga Laulele Malietoa. Ia, siia le tofa i si o tatou atunuu lea ua alo mai lana tapuaiga ma lana maimoaga i le tatou polokalama lenei afiafi. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo le soifua manuia Tapuala. Malo le soifua maua. Malo lava le lagi e mama ma le soifua manuia i si o tatou atunuu i lenei vaega o lenei foi tauafiafi. Ia, faatalofa atu i le tulaga aloaia Samoa, i lau maimoa foi ma lau sila maimoa i lenei itula o le afiafi i faiva ma tiute, o lea foi ua maea galuega o lenei aso, aemaise foi fitaituga, feau ma mea sa feagai ai. Ia, malo le ta'i, ia malo foi le onosai Samoa i atunuu, tatou atunuu nei, ia aemaise foi le faafofoga tapuai mai si o tatou atunuu, po o fea lava le tafa o le lalolagi ua maua mai le tatou faasalalauga i lenei itula o le po. Malo le soifua manuia, talofa Tapuala. Malo soifua maua lau Afioga i le Taitaifono ia, po o lau Afioga i le Minisita. Agaga fiafia ma le agaga faafetai ua maua lou avanoa. E ui lava, a matau i ai, fai si pisi o lenei vaiaso ma lenei aso, mata mai lava i le aso ananafi ia ma lenei foi afiafi, ia a o lea lava e maua lou malosi e faaauau ai tiute ma lou valaauina. Ia ae manaia ae ta amata atu ia, aua o lea ua tolopo taualumaga a le Fono Aoao mo le vaiaso fou. Ae se i le tofa i le tapuaiga a si o tatou atunuu, ia pei o lea sa ua taunuu upu foi ia, tulou le upu e to'a ia te au ma le gagana i le Palemene, fono maitu le mea lea sa ua toe tau oo i ai le sailiga o le tofa ina ia usi le mataupu. Malo faafetai Tapuala, ia e manatu o lea ua maea ona maimoa mai si o tatou atunuu i tulaga foi na oo i ai le tatou fonotaga o le lauliliuina o le tatou Tala o le Tupe. Ia, ua tatou oo ai lava i le ta o le lalata i le ta o le 3, ioe, taimi faapena o le vaveao. Ae e le o se mea fou lea mea Tapuala. Manatua foi leaga ua manatu o le uma o le masina lenei, ia e maea ai taimi lea sa tatou alu ai i taimi o tupe mo faalavelave, emergency budget. O i ina lea sa taufua i ai le galuega ina ia tatau ona oo atu i le vaiaso lea lenei, ia ua tatau ona maea le lauliliuina o le tatou paketi atoa. Ma o i ina la sa tulituli ai le taimi na mafua ai ona fai le lafo, o le a lava le taimi e maea ai le galuega, ia ona pasi aloaia loa lea ma faatino. Ae le se mea fou o isi foi taimi a o ou Fofoga Fetalai e tau i le 3 i le vaveao. Ia ma o a mataupu tuga ma mataupu taua, ia o le tulaga lena e tatau ona oo i ai fonotaga a le Palemene. O le mea sili, ia faafetai i le Atua ona o malolosi o le o sui usufono. E le gata foi i le itu o le Malo, ia a o le Itu Agai foi. Ia ma le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ioe, e maeu foi lau maimoa Samoa, maimoaga a Samoa, ia aemaise foi lau vaai i lea po. Ia, viia le Alii. Ae manatu o le tulaga lena lea sa i ai ua maea ai ma pasia aloaia le tatou Tala o le Tupe. Malo faafetai. I le taualumaga a le Palemene ma le tulaga na i ai le Tala o le Tupe i lea po, ia aua e sa matou taputapuai atu lava ma aiaiuli i outou faiva, ia aemaise lo matou vaavaai atu ua faaaaogagase le paia mai lava i le taeao seia oo lava i le po. Ia, ma ua oo ai ina pasia le faamoemoe, uluai Tala o le Tupe a le Vaega Faaupufai. E le faigofie, aemaise o se faigamalo fou, Minisita fou, a o lea ua pasia lana Tala o le Tupe. E i ai se finagalo e fia faaalia lau Susuga Laauli? Ia, faafetai Tapuala. I lau tilotilo ma lau vaai, aua a e silasila nei i le faatulagaga o le Kapeneta, Ia. E masalo na o Fiame ma au tagata ia sa saofai muamua i le Kapeneta. Moi lava. Ia, a o le 80% po o le 90% o le Kapeneta lenei, ua e uma o lea faatoa saofafai i le Kapeneta. Moi lava. O latou foi e tasi, lua, tolu, fa, lima, valu. Valu i latou. O lea foi faatoa ulufale mai le Maota. Ioe, toafa matou ia tuai. Ia, ma isi foi sa i ai muamua, e i ai le Afioga ia Alasi, ia o Lefau, ia, ma latou na sa i ai muamua i taupulega o le Kapeneta muamua foi ma le Faigamalo. Ae i lau matau, ia viia le Alii. O lau lea matau. La foi e faafofoga mai Samoa e ala foi i tuleiga ma saunoaga ma tali atu. Aemaise foi le taumafai e tauave le paketi fou. E le o se mea faigofie Tapuala. Na e te silasila, o lea faatoa 6 vaiaso. 6 i le 7 vaiaso. Talu ona o atu le Malo fou. O nei la mea uma Tapuala, sa tatou tuli ma le taimi. Manatua, ana faapea se faigamalo e uma loa le palota ia Aperila, faatu loa, e tele lava le taimi e tapena uma ai mea uma nei. Ia, lea na taunuu i totonu, 6 vaiaso, 6 vaiaso, lea na tapena ai le mea lea. E le se galuega faigofie la. Pei foi ona ou fai atu Tapuala, e taunuu atu le faigamalo i totonu la ua saofai mai ia le Matagaluega o Tupe ma le paketi ua uma ona fai. E le se mea faigofie la le o atu i le faigamalo fou ae tautatala mai ma faatino mea a le faigamalo tuai. I totonu la o le suiga lea, e le faigofie. Fetuunaiga, ia aemaise le tuufaatatauina o tupe i le mea na folafola pe gagana ai le Vaega Faaupufai. Lana anavatau. Lana anavatau. I le matau la a le atunuu i le taumafai foi lea e fetuunai ina ia lanu le paketi, pe foliga le paketi, paketi lea a le FAST. A o totonu la le tolu, o le 6, 7 vaiaso lea, Tapuala, oka, e le i momoe le Minisita ma le Minisita Lagolago i le taumafai e faamanino ma faapulapula tulaga o le Tala o le Tupe. I lau la matau i le taumafai mai, oka, e le faaitiitia le agaga o ni tagata fou, a la na mafai lava ona tauave le galuega. I le tulaga sili ona taumafai mai, o lea o tagata fou le toavalu lea e aafia ma le Minisita o Tupe. Ma le Minisita Lagolago. Ma le Minisita Lagolago. O lea faatoa ulufale uma i totonu o le Maota. Ae toe faatoa 6 i le 7 vaiaso. Ia, na e te silafia. O le aualii lea na laga mai o i Fesili. Ia, 19 tausaga o le isi i le Minisita o Tupe. Le isi alii 10 tausaga. Leva ona saofafai i Komiti o Tupe. Latou te iloa uma la fegauiaiga o mea e agai ai e faavevesi le mafaufau o le tagata lea e taumafai e tali atu. Ae i lou lava talitonuga e aoga mea uma mo le faasologa, aua o ia lea. Aua silasila e le i tulai lava le Taitai. Ioe, tasi lava le tagata o matou na tulai, o le agaga lena. Tuu pea le avanoa e taumafai ai le Minisita o Tupe. O le a le mea na te mafaia o le taimi amata. Ioe, ma a oo loa i le taimi e solo lelei ai ma faasolo, ia ona tulai loa lea i le tulaga lelei. Ae aua ne i i ai le mea lea na tulai mai foi i lena Nofoaiga ma tulai atu. Ia, o si tamai mea tu i luga le Taitai. O si tamai mea tu i luga le Taitai. E le faapena le mea e tatau ona i ai. A ua tofi loa oe i lou tauavega, e te tulai lava oe e tauave lau Matagaluega. Faatoa tulai lava le Taitai i le tulaga aoaotetele ma le tulaga e tatau ona i ai. Ma e ave lau faamalo. Ave lau faamalo i le Afioga i le Minisita o Tupe ma le Sui Minisita. Ia, ma lau foi faamalo i tali uma a Minisita e ala i taimi na tali uma ai fesili ma mea uma ia na saunoa i ai le mamalu o le Maota. A o lau la vaai i le taimi amata, viia le Alii. Viia le Alii i le latou taumafai ma le faatinoga o latou tiute. Malo faafetai. O le vaaiga mataina lea sa i ai le po lea, i la matou foi matau ma le matou tilotilo mai, ia aemaise le tapuaiga a Samoa o lo o aitaumalele ma faafofoga i totonu o le tatou atunuu. E ese le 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 taua o le o lea po. Ia aemaise la, so le le osofaiga a le Itu Agai sa i ai. A, Ia, ae sa vaavaai atu lava e toatai lava le tofa. Ia, ae pei e, e pei na o Olo the man lea na. Ia, avatu si ou uso. Ia, ua e masani lava oe i tulaga faapea. Ua na o oe lava ua leva ona e opposition, ia tulai atu ia oe e fai ma tatou sui i le aualii le la. Ae a e silasila nei Tapuala, ia, e leai lava se isi agaga na omai ai. Na omai faaleaga. Upu sao lena. O le e ese lava le tulaga o le saunoa faale-Itu Agai, ese le tulaga o le ese o le agaga e momoli mai e manao e tau faatauvalea le paketi. A o lea la ou te iloa uma, o fesili lea na fesili ai, la e ia latou le tali. La e malamalama. La e malamalama. A ua iloa lelei e le aualii ona e, tulou foi le tulai atu o le Minisita o Tupe ma le Sui Minisita, o le faavasegaga o lauga o pepa nei o le iloiloga auiliili, e le i maioio. E le taua mai ni, ni laupepa pages, ma le taua mai outputs number. They just wanna make confuse. Ae pei o le agaga lena, ua uma nei mulimuli, ia, ua faamalosi atu foi i le Minisita o Tupe ma le Sui Minisita, ia, ia lua mataala lelei. Ua faapea le taaloga a le polokiki, aemaise, ia, o lea na ua toe omai i totonu ua faasolo lauga. Ae manatua Tapuala a na tatou alu lava e le omai le aualii i totonu lea faatautoa, manu e leai lava se mea faapea e tupu. Ae ua aoga mea ia e luitauina ai le tuuaiga auala o le a fetuunai ai mo le lumanai. Po o le a lava le taunuuga na oo ai le faamalamalamaga, taliga o lauga, ia ma le taunuuga na taunuu i ai, o le mea taua, ua pasia le Tala o le Tupe. A o le isi lava itu foi lea na molimauina i le po lea lau Susuga i le Laulelei aemaise ua leva le po. Atonu foi lele i le matau mai le taeao seia oo i le tuneva o le po, ia o le a le tio foi se isi i le tapenaga. Ia ae faamalo faafetai. E i ai se tasi o mataupu sa matou foi faalogologo ma matau i le atunuu na lagaia i le Tala o le Tupe lea. A o le fesili la, lea sa tulai ai lau susuga ma agai lau saunoaga, e i ai itumalo e le i oo i ai le FAST. Ia ae manatua foi le Palemene e le soona avatua i ai ni lafoga e le faavaea ma leai ni lagisoifua e faamau nei ai. A o lea sa laga mai e sui usufono, miliona foi lea ma le penisione. Se ua vevesi uma le mea ona o le miliona lea e pisa. Ia, Tapuala, e le faapea se mea na tatou faataga folafola le mea lea i le atunuu. E leai se tulimanu uma o le 51 itumalo tatou te le i oo i ai. Seiavagana ai ia le itumalo o Lepa, seiavagana ai Faleata 3, ia ma i Faasaleleaga 5, Satupaitea, o itumalo na tatou te le i oo i ai leaga e le i i ai ni tatou ma Fale, o le itumalo lena na tatou o ai ona e leai ni tatou sui, ma Vaimauga, ma Vaimauga 2. A ua vaai atu i le aso lea, sole, ua tausolomua i ai mai ia latou e le i folafola i ai se miliona, le laga mai e osofai le miliona i le amataga. E pei foi lea Tapuala e agai mai e faalumaluma, sau ai tua ma le le talitonu, sau ai tua ma le faaoloataua i le atunuu. Aua o lea na fofola atu i le amataga, e le se, e le se mea faataetaealuga le tatou poloketi lea ma le folafolaga na fai i le atunuu, o le a faaagaaga le miliona tala mo le itumalo i atinae. Lea foi sa ou folasia ma faamalamalama le tulaga o le tatou taunuu mai totonu ina ua uma le faiga palota ia Aperila. Va mai loa le 5 masina faatoa faatu le Malo. Aperila, Me, Iuni, Iulai faatoa faatu le Malo. 4, 5 masina. I lena taimi umi atoa, sa tatau ona tapena ai le paketi lea tatou te talanoa ai. A ua ta le taimi, sole, ia o le a le mea o le a tapena faafuasei ua le mafai ona fetuunai le tele o mataupu i Tala Faatatau o le Tupe. Ia, o lea la na ala ai ona mafua ona fai le tonu a le Minisita o Tupe ma le Faigamalo, o le a amata se tupe faavae lea e i ai le tai $200,000 A le itumalo. A le itumalo. Tau na amata atu ai ia. E fuafua e fau uma ai ia faatulagaga o faiga faavae. E faamautu ai ia fono faavae i totonu o itumalo taitasi. Fono faavae ia e saofafai uma ai alii ma faipule, tulatoa o le itumalo ma tapaau ma aiga, saofafai ai foi faleupolu, saofai ai le ituvai o tina, saofai ai faafeagaiga, faapena foi ia le tulaga i tupulaga talavou. O le fono la lea, o le fono faatonu lea a itumalo Tapuala, o latou la ia e lauliliuina atinae lea o le a fai. A o le 200,000 lava lea na faamalamalama e le Afioga ia Leo Talaki, o i e fau uma ai ofisa ma faatu ai le tulaga a Komiti nei. Manatua Tapuala a e nofo e faatele le 51 itumalo ma le tai 10 Komiti i totonu o le itumalo ma le tai 3 tagata faigaluega. O lona uiga lea ua faaopoopo le 13 i le 15 tagata faigaluega i totonu o le itumalo. A o tagata o le itumalo. A o tagata o le itumalo. Ioe. Tusa la lea o le a tatou nonofo nei e faafaigaluega le ova atu ma le 600 tagata i le atunuu atoa, galuega fou lea o le a maua. Latou nei o le a lauliliuina ia tulaga o poloketi ma mea uma lea o le a fai. O le isi itu taua i le faamautuina o le 200,000 lea Tapuala, e faamautu ai ofisa tutotonu. Centre i ai itumalo. Fai lelei le ofisa tutotonu o le potu fono, o le ofisa, computers, telefoni, internet, o a uma mea e faaaoga i ai le tupe lea, i itumalo uma lava. Filifili latou po o fea le nuu o le itumalo e faatu ai le centre lea. Tapu vae tasi ai le itumalo. Tapu vae tasi i ai. Fai uma ia lelei, fai uma ia toilet facility, mea uma e faaaoga i ai le tupe lea. 200,000. O le faavae. O le faavaega. Ma e tatau ona fai faapea. Ona saofafai loa lea o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai lea e i ai Leo Talaki. O i ina la, e i ai le faiga faavae lea o le a fai, e talanoa ai itumalo ma le Matagaluega ma le Minisita i poloketi ia o le a fai. A e faafofoga i lau folasaga lea na fai i Tapuala, o lau tatalo i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, faamuamua le fesoasoani i faatoaga. O a faiga faavae o le a fai mo faatoaga? Lesitala uma lava faifaatoaga o le itumalo, po o le talo, po o le fai, po o le ulu, o le a le mea la e lesitala ai. O i ina la Tapuala, e iloa uma ai lava le aofaiga o mea o le a mafai ona itumalo, le saofaga, o a mea e mafai ona outou tapenaga tau faatoaga i le masina. E le toe i ai se mea e puaoa. Aufaitalo, e fia kilo o le talo e mafai ona tatou faia i le masina? O i ina la, a alu atu au nei o le Matagaluega o Faatoaga e faatau mai talo, lea ua ou iloa, okay, ia, o le Alataua i Sisifo, e mafai ona latou fau aumaia taga talo e 1000 i le masina. E fua la i ina le suega o le mea lea tatou te talanoa i le tatou Export Authority. E fua i ina le maketi e saili, aua foi lea o le a maua le tupe i taga talo ia i le masina. Pei o le ata faataitai foi lea sa tatou talanoa ai lava i le atinaega e amata mai i le aiga. Pei foi lea sa tatou tauavea lava ia mafai ona uu e le tama ma le tina le $100 i le aso. Pe se mea faataitai laitiiti, se ata faataitai. Ia mafai ona uu e le tina le tino i tupe ia le i lalo ifo o le $100 i le aso. Faafefea la ona tupu le mea lena? O lou faapea atu, ia, o le aiga lea e toatasi e tatau ona fai ni latou pusitalo se 5 i vaiaso uma. Ia, 5 pusitalo, $250. O le tupe la lena, o lea e naunautai ina ia maua lava e le aiga lava le tasi i vaiaso uma. O le tiute la a le Malo, o le fesoasoani ia i latou ia exporter, ma alu atu le Malo e fesoasoani i le faatauga uma o mea ia. O le agaga la lena o le tapenaga lea e fai i le $200,000 lea mo le tapenaga. O le tupe faavae ua amata ona tatau ona taupule loa. I le 26 la lea o sui e le FAST, o lea ua uma ona faatonuina uma ina ua pasi le Tala o le Tupe, e agai loa i o latou itumalo e tapena le mea lea, aua e le toe i ai se isi taimi. Tapena a latou komiti, pe 10 pe 12 komiti i totonu o le nuu. 10 komiti ae 3 tagata faigaluega. E tatau ona i ai tagata faigaluega o le ofisa lea e faamaopoopoa uma le Taitaifono, Sui Taitaifono ma latou e taupulea le mea lea. o latou lipoti ma tala o le tupe e momoli uma mai e faamalie ai aiaiga lea o le a fai atu e le Matagaluega. Lipoti mai le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. E lipoti mai i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. A o le mea lea e fautuaina i le taimi lenei le paia ma le mamalu o itumalo nei e 26, a le FAST, taupule loa ma faipule ia tatou. A foi o faipule a tatou e 26, o faipule na e Taitaifono i le mea lea. A, o latou na e omai leaga o latou e ona le poloketi. Ia, o le auga atoa la lena, a maea loa ona tapena a latou komiti, ona omai loa lea e fono ma le ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai ma le Minisita. Ma aumai ai le atinae. Ma aumai ai atinae ia e mananao ai le nuu. Ma atinae foi e fautua ai le Malo, e tatau ona ave i ai le faamuamua, pei la o le faatoaga lea na ou fai atu ai. Leaga e tatau ona i ai atinae e faamaite mai e le nuu, ae i ai foi atinae e fua atu e le Malo, o atinae na e laugatasia ai le atunuu atoa, ina ia maua le agaga e atinae le itumalo, ae o atu foi le Malo ma mea o lea e iloa e le Malo, e atinae ai le Malo ma tagata uma. Ia, ua ou vaai atu lava i le agai uma mai o le aualii uma i o le po lea, sole, e tetee uma le mea. Ua faatutugata le mafaufau i le vaai atu, e leai ma se isi e agai mai lona mafaufau i le mea lea e taumafai atu. Ia, ae o le a taumafai pea i le tulaga e leaga e le avea, e le avea le lē lagolago o latou nei, e avea ma mea o le a leai ai ni faamanuiaga mo le itumalo. E oo foi la i E oo i ai le faasoa. A o le tulaga i le faatonutonuina, o le mea lena lea e fetuunai. Leaga e le tatau ona tulai se tagata na te toalia ai le mataupu. E tatau ona tulai lava se Taitaifono na te lagolagoina le mataupu lea ua fofola atu e le Malo. Leaga e le tatau ona tulai se tagata e Taitaifono e tetee, o lona uiga e le tupu. E le taunuu lelei. E le taunuu lelei, leaga o lea o le a i ai le fautuaga le fetaui mo le nuu ma le mea lea e faataavale atu. Ae o le a fetuunai pea e le Minisita ia ma le Matagaluega po o le a le tulaga e tatau ona i ai. A o le mea lava ia, o ai le itumalo e le finagalo ai, e le afaina. E le toalia ai fua le taumafaiga o le mea lea ma le faamoemoe. Ia, o lea foi na fesili po o le a le mafuaaga ua ala ai ona le atoa le miliona. A lea ua faamalamalama atu. Ia, ae latou te le iloa, e le i uma le tausaga e le i fai le Tala o le Tupe Faaopoopo. E le iloa pe e le i uma le tausaga lenei ua faatino le mea lena. Ae pei ona ou fai atu, e tatau ona faataatia muamua le faavae, lea la ua atoa le tai $200,000. O lona uiga o le tupe lea e totoe ae le i uma le tausaga, e $800,000. Mo le tausaga lenei. Mo le tausaga lenei. O le taua tele o le mataupu lenei lau Susuga i le Laulelei e le gata mo le atinae. E manatua foi ua seasea toe fono itumalo. Foi lele uiga o lau tala i le mea sa masani ai le atunuu. Ae pei o lea o le a toe faamaite le Malo e faamaopoopo itumalo ia ma galulue faatasi e atinae lava. Ae faapefea la mo galuega foi ia e pei o auala, po o le mea lena ia e faatino lava putolaau ia a le Malo? E i ai ia atinae auala e faatino e le Malo. A i ai atinae auala e faatino, e mafai ona faatino e le mea lea. Manatua foi oe, o auala lava ia e faatino e le Malo, o auala main roads, ia ma sub roads, auala ia a le uta. E i ai la le taimi e fekolosiai ai auala i totonu o fanua o tagata lava ia. O le mea la lena lea e mafai ai ona aumai masini ma aua e manatua o tatou fanua e manaomia lava le auala. O le va o lea tuaoi ma lea fanua ma mea e lau mai mea i tua ma mea faapena. O auala la na e le faapea o le a matua tatou o e fai ni auala e ta. Pau lava le mea ia sao taavale i uta ma le mea e lau mai ai ia faamoemoega. Atinae na ia. Atinae na lea e mautinoa e mafai ona faatino i le tupe lea. E oo foi lava i nisi mea faaopoopo mo study centres a tamaiti, computer libraries, ioe, mo mea o aoga, mo mea o fale komiti, aua e toatele nuu e pei la e faapena. Ia, o atinae foi ia, aua e leai le mafutaga foi lele le CCSP ea, lea e o mai tina e fai ni nonogatupe. O le CCS, E tumutumu i ai. Lea faapea e tau o le peimeni ea po o le a. Tuala, e mafai foi e le itumalo, i lou talitonuga, ona faatu lava le latou nofoaga na i totonu, e omai ai tagata o le nuu pei se finance, pe o le mea foi lele o tupe e faanono i totonu lava o le nuu. A ia fai lelei aiaiga e mafai ai ona faataavili ituaiga na nai lo le tau omai i isi mea i faletupe, ia ma omai foi i ofisa foi ia e loan ai tupe. Ae o le a tuu pea i le latou tofa i le auala sili ona talafeagai ina ia sologa lelei le uiga atoa na ala ai ona mafua ona faatulaga le tai miliona tala. Malo faafetai. O se tasi la lea o vaega o le anavatau lea ua amata atu ai le tatou faigamalo. Tapuala, e leai se mea sili o lea ua pasi le Tala o le Tupe. Ma o a uma finauga ma mea ia na fai, o le fatu atoa ua faatino mea na folafola i le atunuu. Ia, e ui lava la na pisa mai e le i atoa le miliona toe tai 800, ia e le i uma lenei tausaga. A o le mea sili ua faataunuu. O lea ua faataunuu le pau o le eletise ma le vai. Lea la faasolo, tasi lena mataupu na tatou talanoaina. 20 miliona, 10 miliona mo pisinisi laiti, ia lea ua faasolo. Tulaga o le tatou penisione o tagata manaoga faapitoa, lea ua faasolo. Tulaga foi o le tatou penisione $200, ia lea ua faasolo. Tulaga o pasese o vaa i Savaii, ia, lea ua faasolo. O le fatu lena o le Tala o le Tupe. Aua matou e omai totonu, e leai ma ni mea na i totonu o le Tala o le Tupe lea na faatali atu. Ia, aua pei o le tasi lena mea sa matauina i le po lea, o le tele lava o lauga ma saunoaga a le Itu Agai faapea mai o mea ua uma ona latou tapena, a o lea ua e leai ni mea fou o toe avatua. O le ala lena o le toe taofi atoa i totonu o le 6 vaiaso, 7 vaiaso lea, se i tuu tatou manaoga i totonu o le Tala o le Tupe. Aua e o atu nei i totonu, e leai ma se tatou tala na fai i le atunuu e faataunuuina pe ana le suia mea ia. Manu e leai se 200,000 lea, le pau le tau o le eletise ma le vai, leai se penisione 200, leai se penisione a tagata, tagata manaoga faapitoa, le pau le eletise ma le vai. O mea na. Po o le a lava la le taunuuga e taunuu ai, o lea ua faatino nisi o vaega sa folafola i le atunuu. Ma o le mea taua, o le mea pito i sili lena na taua i le faataunuuga o le faamoemoe. Malo faafetai. O le matauina foi lau Susuga Laulelei-malietoa ua uma ona faalelei tu e lua, pei ona i ai le aso na faatauto ai le Vaega Faaupufai e Puipuia Aiatatau. Ia, sa i ai foi a tatou polokalame faagasolo, peitai ane sa taialalo lava e pei o le gagana e masani ai le Aiga o le Faatuatua, ona o le manatu lava o lea ua tatou see ia i le galu lea ua sau. Ia, a o lea foi e matauina i luga o le upega tafailagi ma nisi o alaata, o lea foi ua amata tauaigamaa i lenei taimi. Ia, ae aumaia le tofa, aua e pei lava o le mea lea e masani ona e saunoa i ai, o lafoga a taitai, ia e pei e mulimulitai uma atu ai ma tagata lagolago. Sa ou matamata lelei anapo, o anapo lea na ou maua ai la le mea lea ua e saunoa ai. Ia, ma ou matau lelei i upu uma ma tala ia na matou faia i le Palemene. E le gata foi i lea, ia, o feofoofoaiga ma faaleleiga ma faamagaloga ia na fai. Ia, o lea lava na tatou vaai uma i ai, po o le a foi le taimi na i ai le agaga o le mafatia ma le toatamai, ia, ma mea faapena. Ia, na lagona leaga lea ua agai mai e talia latou. Talia latou e omai e fai le faatautoga. Aua e vaai foi i le faatautoga Tapuala, e le faatali mo le isi aso. Na taofi galuega a le Palemene ae faaaloalogia le latou omai. Ave i ai le weekend e vaai uma i le Tala o le Tupe. O le a le mea ua mafua ai ona tatou o faapea i le Tala o le Tupe? O latou. Toso, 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 toso. Ma le mea ua agai ai e le mafai ona faataunuuina uma isi vaega o le Tulafono Tumau, ona o latou. Ia, o le pau la le mea na ala ai ona finagalo le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo faaalu i luma le galuega, ona o le popolega o lea o le a uma le taimi o le tatou emergency budget, ua tatau ai ona pasi le paketi a le atunuu. E le i faataunuuina ni tulaga o Komiti Faa-Palemene, ona e le i atoa, e le i omai latou i totonu. A o le tasi lena agaga na manao ai loa, omaia i totonu, tatou agai i luma. Ia na ona e faafofoga atu i le o atu i totonu, ia e sa'i lava. Ua faafia ona fai i ai le Fofoga Fetalai, soia ia le toe saunoa i mea ua tea. Tatou talanoa mo le lumanai, ia e le mafai lava. I le iu ai la ma lau matamata atu anapo, ia ua tatou toe foi lava i le mea tuai. Ia, ua tulai mai foi ma laulau mai pea lo matou faatauvaa ma lo matou le iloa fai se Malo, ia ma agai mai lava e tauvaleina ia ma gagana leaga agai i le paketi lea ua fai. Ia, ma tulai mai pea o lea foi ua toe amata foi le isi foi finauga. O vaai atu i ata la ua fai mai luga, ia, o ata ua tusitusia ai le tauvaleina, aemaise lava au nei, aemaise foi le Afioga i le Tamaitai Sao Faapito ona e loia, ia ma mea na amata. O lea lava la ou te matau leaga o tu ma aga ia, o lea ua amata ona fai ia tulaga o le faaleagaina o le faigamalo fou, leaga o lea e loma faiga palota. Ia, by-election. Ia, e pei lava o le tala lea sa fai atu pea, se tatou taaalo i le polo. A o lea e agai mai lava le mea o lea e, ua uma la ona fai i totonu o le Maota, o le mea e mafai ona malu ai upu, ia ma le mea e mafai ona malu ai le tagata i le solitulafono. Ia a lea foi la ua toe oo mai i fafo i le mea e mafai ona toe momoli foi i le Tulafono. A lea e talia le isi tatou. O lea e faatali le isi mataupu tuga, lea foi na latou solia ai le Tulafono. Ia e pei o tulaga na ua ou vaai atu foi ma maimoa atu le atunuu, aemaise foi le tilotilo a tatou aiga lagolago, talofa e, ia la foi ua toe fai mai foi. Ua amata foi ona toe feoai mai auupega, o upu ma tala, ia o saunoaga, o upu ma mea le mafaufau, o la foi ua amata ona toe lalau mai. Ia ma le talaave lava lea latou te faamaualuluga ai. Fai mai e toe sui le Malo i se taimi lata mai. O le gagana la lau alu. Ioe. Talofa e. Talofa e i le aatui i le finagalo o Samoa lea ua uma ona fai. Ioe. Ia o le mea lava lea. O lo o ua gagana pea ua na o latou o lo o i ai le malosi. Ae silasila i saunoaga a Tuilaepa o le Maota, ua pei lava o la e Palemia. A tulai mai lava ia, pei lana faamalamalamaga o ia la e Palemia. Ioe, ua gagana ua le mafai na talia le mea lea e tupu i le taimi lenei. Ioe, o fea le fia niuali nei o lea na lusa latou nofoa e fitu i le faiga palota? O fea le tapenaga o lalau mai nei mai faamaualuga lea e fai i le latou ma le sa loto mataua ma le loto eleelea, ma agai ai lava e soona saunoa i nisi o upu ma tala o lo o i ai lo latou lagona, ia, ua na o latou e mafai ona faia lea mea ma lea mea. Malie lava. Malo, malo faafetai. Laulelemalie lea ua oo tonu lava le saunoaga i se tasi o vaega fia avatu ai se manatu, o le tulaga lea o tapenaga mo le faiga palota. Ia aua e i ai lava le talitonuga, atonu o le mea foi lena o lo o faamaualuga ai saunoaga a le la itu, ia aua o lea e faapea e 7 ia ma le nofoa foi lea pe a faapea e le toe sao mai se tamaitai. A o le a se tulaga o i ai le tapenaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi? Ia, Tapuala, o tatou itumalo nei e 7, o Aleipata Itupa i Lalo, o Sagaga 2, Sagaga 4, Aana 2, ia, o Safata 2, ia, ma Falealili 2, ia ma Falealupo. Ia, o lo o tapena mea uma i le tulaga masani. Ioe, i le faamoemoe lava ia, ia, tusa lava pe e le o i ai ni ni faipule i sui ia, Ia. matou te amanaia tele itumalo ia. Ma o sui lava la o lea na tamomoe muamua a le tatou aiga, o lea foi ua toe faaali lo latou lagona e toe fia tamomoe. Ia, o lea lava la e faasolo ia talanoaga, leaga e i ai nai isi itumalo sa tailua ai sui. Ia, o lea ua talanoa e le tatau ona tatou toe o le tulaga lea sa tatou sau ai o lea uma. A o la e talanoa. Ou te iloa la e tapena se i maea le tapenaga a le Fofoga Fetalai ia ona faatulaga lea. A o le tulaga lava ia Tapuala, I le taimi na tatou savavali ai muamua, na o folafolaga mea ia sa fai i le atunuu. O le taimi la lea o le a tatou toe savavali atu ai i le atunuu, ia, o lea ua faataunuu. A foi, o le eseesega la lena o le tapenaga lea ou te manao e faamamafa i le taimi lenei. I itumalo uma nei e 7 sa tatou feiloai muamua, ua uma taimi o folafolaga. O lea ua matou o atu o le Malo, o lea ua tu le tatou Malo. Ma e leai se isi mea. Pau le mea, ia, tapena lelei le komiti a le itumalo ia. Ma agai mai, filitagaga. O na e i ai a tatou sui uma ia na o i ina, o lea e le i malo mai le palota, aua o lea e le i ni faipule. Ia o Taitaifono la. Ioe, ma omai e faatulaga, fai ofisa. Faafae ia tatou komiti faatino, ia ma agai mai loa i totonu e omai e faatino tatou poloketi. Se taimi foi ia ona oo atu lea o le tatou aiga e feiloai, leaga e fesilafai lava. Ia ma faamanino i ai mea uma nei ua tatou faia, ma le tele o isi mea uma o lea o le a faasolosolo mai. Manatua foi Tapuala e 10 lava Tala o le Tupe e le Nofoaiga. E ese lava le main budget, ese supplementary i totonu o le paketi i le tausaga. I le tausaga. Pei o lea na matou fai atu Samoa, matou te le olegia le tofa ma le faautautaga. Matou te le faia foi ni upu e tau na tau e le taunuu. O le tatou miliona tala, o le mea faavae lena na fatu ai le finau a le FAST. A taunuu mai i totonu, taunuu mai loa faataunuu. Ia lea ua faataunuu le vaega muamua o le tai 200,000 e amata ai tatou tapenaga. Ae le tofa. Aua o le tasi lena mau lea e aumai le i taualumaga. Ia, sa taumafai foi ona o le taufaasese. O le upu lena o lea sa o ma talai o le a faapea o le a fai se tufagatupe. Tapuala, e le i i ai se taimi na ou tautala ai faapea e tufa ni tupe faaagaaga. Faaagaaga mo atinae a le itumalo. Ia lea ua faaagaaga le 200,000 muamua. Malo faafetai. E i ai lau fesili i se tasi o mataupu o lea sa tau oo i ai le saunoaga Laaulialemalietoa. Po o le a se tulaga ua oo i ai le mataupu foi lele o le contempt of court, e le gata ia i latou ia sa aafia i le le auai i le faatautoga, ia ae faapea foi le mea lea ua toe ave ai le talosaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ona o lea lava e vaaia lava le tetee i faaiuga a le Faamasinoga. Ia, Tapuala o se tasi lena o mataupu o lea e faamalumalu mai. Ma e le o se mataupu foi faigofie. Ona o le matau lava ma le finau o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le tausiga o le Tulafono. Aemaise ai la le mea na ala ai ona mafua uma le mea nei o le faasagatau i le Faamasinoga, ona o togafiti uma lava nei na tolopo ai le faatuina o le Faigamalo. Mai le aso 9 o Aperila 2021 e tau mai ia Setema. O le finauga lena lea na fai, o le fai mai o faaiuga o lea ua mautu e le Faamasinoga, ae tetee le aualii ia. E le gata la i le tetee, a ua toe fai loa ma upu faalumaluma i le Faamasinoga. Upu le migao, upu le mafaufau, upu faasolitulafono, upu faatupu vevesi ma le fou malo. Lea la ua taunuu nei i le taimi lenei. Ua leai la se isi alofaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e tatau ona puipui le faalau o le Faamasinoga. Ia lena e faafofoga i upu ia na lafo e le Faamasino Sili. La e vaai i le mea e te oo i ai. Ioe, ua oo upu i le tulaga i le tulaga foi lea le attempt, attempt to murder. ma faaupuga ia ua lafo agai i le Faamasinoga. Lalau uma upu faaletonu. I le matou la matau Tapuala, e le tatau ona tuufaua faapea i le HRPP. Amata mai lava i le latou taitai, sau i le latou sui taitai, sau i le isi faipule lea o Lealailepule, agai ia i latou uma ia o le latou aulagolago mai Ava Visekota, sau agai i lalo o le faasalalau foi lea a le TV tasi, ia faasolo mai ai. O le mea la lena e sili na alofagia ai le mea lea ua tupu, ona ua aafia ai ma le aufaigaluega a le Malo. Lea e aafia ai foi le sa avea ma Loia Sili, ma aafia ai le sa avea ma Failautusi o le Fono. Ona o le a? Ona o faatonuga a le aualii. Faatonuga a le aualii ia ina ia aua ne i latou usitaia le Tulafono, ae o e fai le mea lea e naunau atu ai le faatonuga, faatonuga a Tuilaepa. Aua a silasila i ai i le finauga foi lea na ma toe finau ai foi fai mai o ia e le tele, e le tatau ona matou faatonuina leoleo e agai atu e fai le mea lea ia latou. Sole. Ia la tapena, tapena, tapena le Ofisa o Leoleo ona toe faitio lea i le card a leoleo. O ai na tapena mea ia? Tapena uma i lona taimi. O talita, o pa, o mea uma, o lona taimi na pasia uma ai Tulafono nei. Ia a lea ua toe sae nei mai sa tatau ona fai le faaaloalo. O ia o le a faafefea, fea e vase ai le faaaloalo ma le solitulafono? Lea na tusi mai le Fofoga Fetalai, aua tou te omai, e le valaua outou i le fono. A o le a le mea lea na fai? Na o atu ai e faasagatau i le faaiuga a le Fofoga Fetalai. A lea o atu ae o atu leoleo e tetee ae faasaga mai i leoleo. Tupuola, o le solitulafono tele lena lea e tatau ona faamalamalama. Ona fai mai fua lea o le aso pogisa, le aso 15, ona ua nofonofo i lalo o le ulu. Solitulafono. This is contempt of parliament. Ma la foi e loma le mea lena. Na e loma le mea lena o le latou faasagatau i le faaiuga a le Fofoga Fetalai. E le i faia. Ioe, ma o le tasi lena mea e le i lotea. O le taimi e fesiligia ai lo latou le usitaia o le le o atu e faasagatau i le faaiuga a le Fofoga Fetalai, aua ne i outou omai i le aso 14 o Setema, e le i valaua outou. Ia o le a le mea na tupu? Uma le aso Lua, alu atu le aso Lua. Ioe, o le mea la lena tau o le contempt of parliament. A o latou nei lea ua tapena mo le contempt of court, ia Tapuala, e le toe i ai se foi o le mataupu lea. Matua tuu lava i taunuuga o le Faamasinoga. O Tuilaepa, o Fonotoe, o Lealailepule, o Visekota, o le announcer lea a le TV Samoa, ia TV One, ia ma latou nei lea na aafia i tulaga i le Loia Sili, le sa avea ma Loia Sili ma le sa avea ma le ma Faamasino, le Failautusi, Failautusi o le Fono, ia ma le sa avea ma Fofoga Fetalai. O latou la ia, e tulai lava e tali i lo latou faasagatau i le iuga o le Faamasinoga. E le se mea la se vao o le FAST ma latou, leai. Ua matou vaai ma faamaumau uma upu le mafaufau ma upu le migao na lalafo o le Faamasinoga. Ia o ifo la. Mea na na ala ai ona aumai faamasino lima, lima faamasino mai fafo, palagi, e omai e fai le faamasinoga lea. Ma e le toe foi le mea lena. O le taunuuga lena lea e loloma nei masalo le masina fou, October, aso 13 o Oketopa na e valaau ai le taualumaga o le faamasinoga lena. Malo, malo faafetai. Malo saunoa Laauli. O le malietoa manatu e tele foi nisi o mataupu. O se tasi lava o mataupu o lea, malo lava mo le galuega, le aso ananafi ma le aso. Se i fai se saunoaga i le tulaga o i ai le tui o le Koviti ma le tele o lenei fuainumera lea faatoa maua uma i ananafi ma le aso. Ia, o ananafi na matou taamilo ai e lagolago le galuega a le tatou Malo, aufaigaluega uma a le Malo ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia o lo o faasolo le atunuu atoa ma Savaii. Ia, o nei foi sa faapena foi ona matou taamilo. Sa matou taamilo muamua i le itu Aana ae matou taamilo i le itu Falealili i le aso lenei. Ma o le fuainumera lena e 19,308. Ana nei preliminary number e le i mautinoa. A o lau matau Tapuala, e i ai lava tagata e faatutugata le tatou atunuu. E i ai le tulaga foi lea o le molimau faale-Ekalesia, ia ma tagata foi ia e pei ua o lea e feleleai solo i luga o le Facebook ia taufaasese foi lea e taufaafefe. Ia ma o le tulaga lena ua manatu ai e avatu pea lenei avanoa, o lea foi ua maea ona saunoa le Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina, ia ma le sila maimoa mai foi a le tatou atunuu. Ia, o le agaga lava e le faigofie le tatou tapuni i nei aso e lua. Tele le aafiaga o tatou tamaoaiga ma pisinisi, ae ua manatu e tatau lava ona fai ona o le tulaga o le malupuipuia. O le mafuaaga foi lena le finagalo o le Komiti Faafoe ina ia faataunuu, ma lea la sa faataunuu nei. Ma o le fuainumera lena lea na aumai, ae ou te taofi masalo e ova atu ma se 20,000. A o le fuainumera lena lea na tapuni ai nei i le ta o le 7, fuainumera lena lea na aumai i luma o le Palemene ma le Kapeneta nei. Malo faafetai. Ia, ona o le ta taimi faatulagaina, aemaise foi e fai alofa foi. Saili le malosi e le gata ua alu lenei foi vaiaso, ia lenei aso, ia ae siia le tofa mo le maimoaga a le atunuu ma i latou o lo o lagolagoina le faigamalo, ia ma i latou foi ua maua le tatou polokalame. Faafetai Tapuala, ia avea lenei avanoa taua e fai ai lou leo e fai ma fofoga taumomoli, ia o le Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise foi le mamalu maualuga o lenei aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E momoli atu ai le agaga faafetai tele, ia, aemaise le tapuaiga a si o tatou atunuu ua mavae atuvasa o fonotaga faa-Palemene, aemaise foi tapenaga o mea uma aua le faamoemoe mo le lumanai. Faafetai le tatalo, ia faafetai foi le tapuai mai i si o tatou atunuu ma le lagolago. O lea ua pasi le tatou Tala o le Tupe, ia, e i ai le faamoemoe o lea ua see le tatou vaa. O a foi fuafuaga ma tapenaga mo le lumanai, aemaise foi le tatou tapenaga ina ia faagaoioi loa tulaga o atinae a le Malo, ia ou te iloa o le mea lena e tatau ona fai. A o faamoemoega lava ia o le tatou aiga, ia, ua tatou taupule foi aua le tapenaga o tatou faiga palota. Ia, a o le tatalo lava ma le faaoloolomaau, tatou aulagolago uma i atunuu mamao ma Samoa nei, ia, o le tatalo lava, e le uma le tulaga o lea tou te maimoa mai i ai, i tulaga foi o finauga ma mea uma, o lea o le a tatou toe foi foi lava i le mea sa i ai muamua. Ia, ae le mapu ai pea le taulogologo ma le piipiiama ma le tuualalo, ia ma le faufautua atu pea o a tuleiga ma mea uma o lo o faalele, ia ou te manatu e le tatau ona faatupu i o tatou loto lenei mea o le feainai, ia ma le feitaai, ia ma tulaga e tutupu ai nisi o mea tatou te le manaomia. Ae tatou maua pea le tootai. Tatou aiga, faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le tatou mau lena. Ia, o le tatou faasinomaga lena ma o le tatou manulauti autu lena. Tatou saili i lalo Malo, o lea lava e ata ata taulelei i taimi uma, ma tali mai pea le Atua. Manatua, tatou anapogi le Aso Gafua ma le Aso Faraile, faamoemoe ai le tatou savaliga e to ai manu mo le tatou galuega. Ia, manuia faamoemoega o le faaiuga o lenei vaiaso, e maimoa mai a le tatou atunuu. Fea lava le tafa o maua mai ai le tatou tautalaga, ia o manu na. Ia, alofa atu foi i le sila maimoa a le tatou atunuu i Samoa nei, fea lava taualumaga ma faamoemoega i mea uma, ia e faapena se tala. E faaiu sau tala i si ou itumalo, ia, le tatou itumalo Sa Tupua ma Sa Malietoa, ia, tapena mai loa le tatou Komiti. Filitagaga outou po o ai uma sui o le tatou Komiti e toa-10, tapena uma mai tatou mea tatou feiloai i le Aso Gafua po o le Aso Lua, le taimi e maua ai tulaga masani, ia ona omai loa lea e amata ona avatu le tatou faatinoga e faataavale ma faatulaga le tatou ofisa ma mea ua uma ona tapena, ia aua le faamoemoe o le tatou Malo. Manuia le afiafi Samoa, matou alolofa tele atu. Faasoifua ia ma ia manuia. Susuga Laulelei le ua tea Polataivao o le Taitaifono o Tapenaga a le Vaega Faaupufai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Afioga i le Alii Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai aua le faaopoopoga o le tatou kalama o le Sale E lava le talitonuga, ia ua manino auofala ma malama i ulugalu nisi o mataupu sa e finagalo e faamalamalama, ia lea ua tali le Afioga i le Taitaifono aua lona silafia. Tatou toe feiloai i na vaiaso, Manuteleina lava le faaiuga o lenei vaiaso ma lau faasausauga. Tofa soifua. Soifua ma ia manuia.